Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11, kaji 14 kaw na 23. N chye shaga ma-a nat matse hpe shi hkyawt shapraw kau nga yang, dai nat pru mat wa shaloi, dai ma-a ai wa gaw ga shaga nu ai rai nna, shawa masha ni mau mahka mat ma ai. Rai timung, shanhte hta na nkau mi tsun ma ai gaw, nat agyi wa, Bezebula a atsam hte she, shi nat ni hpe e shaden kau lu ai, nga ma ai. Nkau mi mung shi hpe e chyam yu na matu, lamu de na lamik kumla hpyi ma ai. Shi chyawm gaw shanhte a myit mang ai lam ni hpe chye ya ai majaw, shanhte hpe tsun ai gaw, mungdan kata e dinghku brun ai mungdan shagu gaw hten za mat na rai nga ai. Nta mi hte nta mi kamyet daw agrawp mat nga ai. Tsawra ai hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu hte Bezebula nat du yan a lam hpe e na la lu ga ai. Shiga madat ni e jet ai, ngang kang ai, n-gun atsam ni gaw Karai Kasang kaw na sa wa ai nan rai nga ai. Bai, garan ginhka ai lam ni, lachyen lahka ai, n ru n ra byin ai lam ni mung, ningsin hte bung ai. Ndai n kaja ai baw hpan amyu myu kaw na sa ai re hpe e, dai ni Madu Yesu gaw kabu gara shiga hku nna tsun nga ai. Madu Yesu gaw kahkying gumding lam hte shi a hpung dagu galu kaba ai lam gaw Madu Karai Kasang a hpung dagu hte sha re ai lam hpe madi madun tsun da nga ai. Dai majaw shiga madat nga ai nu wa ni, ndai zawn Madu Karai Kasang tsun ai lam hta ningsin hte ninghtoi, bai kaja ai hte n kaja ai lam ni gaw arau sha n mai pawng nga lu ai majaw rai nga ai. Anhte nang ngai mung dai zawn sha Madu Yesu hte arau nga nga lu ga ai kun? Shing n rai yang, nat Satan hpang lawm taw nga ai kun? Ndai lahkawng hpe e sumru dinglik yu ra nga ga ai. Anhte a prat hta e, yak hkak ai lam ni hte hkrung matut nga ai ten ni hta e, Madu Karai Kasang a lam madun la ai hpe e n-gun la chye na mung grai nan ra kadawn nga ga ai. Ndai n-gun la ai lam hpe e aten law law chye na la na mung ra nga ga ai. Shing rai, ndai atang ahpa zawn sha re ai, shaman shakyang ai lam rai timung, kalang lang hta e anhte a mayak mahkak lam ni a lapran ni, simsa lam hpe e jaw ya nga ai mung rai nga ai hpe shadum ya nga ai.